Je crois que un artiste comme la boulangère, comme le maréchal Ferrand, comme n'importe qui a les mêmes capacités. Ce n'est pas un privilège de l'artiste d'avoir une ouverture au monde. C'est le privilège de tous ceux qui cherchent. La vie, elle est très simple. Le cinéma, le théâtre, les textes, tout ça, c'est comme une quintessence de la vie. Mais la vraie vie, elle est partout pareille. D'aimer, d'être aimé, d'espérer, d'attendre, d'avoir du chagrin, de rater. Je pense que toujours quand on est jeté dans la vie, ce qu'on fait, on doit le faire en cherchant de le faire le mieux possible.